Hello, tuni hiah mutek ni mate hi, Nupa Kal channel, YouTube channel te na hi ka thugenna pen mate amau ama account ah post in a kum khat zong bang val khin maw, in hiah Malaysia thuthang ten zong pen na share in a haivai deuh sam lo maw le cin a, ken bel, kei i ka genna a thulu a pen nupa kizopna hi na, amau bel hiah a tuamtuam tawh LUK cih dan khawng maw, numeite koici LUK leng cih dan khawng hi na, amau i hi pen amau a thi hi lai mal pen kei zat hi lo hi ci maw, ong lung hi maw a lai ong khang nupa sa lo te a ding, yai ong sa te a ding hi pen rutman thuah zat hi lo hi ci ong gen nuam ing. In tua ciangin a, Pasian in cidam nang piak suak a le mate, mite phattuam nading cidam nai zong a tuamtuamte ka thei sunsun hop sawn sawm lai ka hih manin a maw. In nidang ciang ka thugente pen kei zat loh kammalte maw, laimalte ong laihsak kei un. Kei a bek hi lo mi a te zong maw, tua dan hi kei ni, mi tampi i muh ding a le share thei. Kei a mahmah zong na ut uh le no, copy kik din post thei lua maw, in ken tuate bel bangmah ci sa lo ahi zongin a maw. Mite ong nget neu nading le mite yai ong sak nading dan ong hihsak kei un ahi zongin a hi bel mate LUK cih bel, bangci dia nupate i zat hi napin a laimal a i at tak ciang mate ong hoih lo ahih manin a ken zong zang lo ka hih manin a maw. Ong na zatsak kei le ong cin ci amau ong na phiatsak kei a, ong na edit sak phial kei le zong maw, hi pen kei zat hi lo hi ci ong thum hi ngei maw. Lungdam lua ei le, na telsiam bo maw. Bye bye.